All of our representatives are currently busy. Please stay on the line, and your call will be answered by the next available representative. Sí, estuve esperando por una hora, pero el doctor nunca contestó, entonces colgué, pero no sé si me quedo en la casa o voy al médico. Y sí, puede que suene paranoico, pero las últimas 2 noches he estado soñando que alguien me está tosiendo mientras yo duermo y se siente súper real. Es como que si alguien estuviera en la casa.